Welcome back, aru age news puribo. Ekta afsos khobor aise, olop din age te Jorhat te Brahmaputra nodi te boat capsize hua laga kahani paise. Tate duijon mori jaise aru ekjon laga body napai kena thakise aru search operation jari jai kena thaki ase. Aru aji Jorhat Nimatighat te missing person ke bisari ja homoi Doctor Bikramjit Barua kun ja Wednesday din pra napai kena thakise, tai laga dead body tu National Disaster Response Force, NDRF khan pra recover kurise koi kena khobor paise. নহয়, সেই কথাটো হেৰি কৰিব। যথেষ্ট আছিল তেওঁ, সুচিকিৎসক আছিল তেওঁ আৰু সেইদিনাখন ব্লেক তেওঁ টি চাৰ্ট পিন্ধি গৈছিল আৰু ব্লু এযোৰ তেওঁ জোতা পিন্ধি গৈছিল, ব্লু জোতা পিন্ধি গৈছিল। মানে কনফাৰ্ম আৰু সেইখিনি ড্ৰেছ কনফাৰ্ম। সেইখিনি ড্ৰেছ কনফাৰ্ম। আপোনালোকে এই কথাটো গম পাইছেনে? বিশ্বনাথত তেওঁ আইডেণ্টিটি যিখিনি কাৰ্ড এইখিনি উদ্ধাৰ হৈছে, আমি এইখিনি দেখুৱাইছিলোঁ অলপ দেৰি আগত। হয়, আপুনি এতিয়া চিনাক্ত কৰি দিব লাগিব। নিশ্চয়, নিশ্চয়। Etia etu la opor te aro detail information karne ami khan laga reporter Deep Saikia logote kotha kuri sabo. Deep. Deep? Hoi. To, etia khobor te hunia nishina doctor laga dead body tu paise kuishe, to kiman baji nishina te paise na? Hoi, since the last one week, the NDRF and SDRF has been doing continuously searching operation, and on today's date, NDRF and SDRF is able to find out the dead body of Doctor Bikramjit Barua. Aji 1 ghonta nisina agete Nimati Ghat pora olop thik dur te jai kene Brahmaputra river thik bank te dead body ekta thaka dikhise aru takhan ghor manu pora loi jai kene tate identify kora pisote etu Doctor Bikramjit Barua laga dead body ase koi kene confirm hoise. And dead body has taken to the postmortem Jorhat GMCH hospital te taike loi jai kene ase. To tai laga ghor te etia ekta bishi saddest moment jai ase. Aji 1 ghonta agete tai laga dead body confirm pai kene identify hua pisote etia sob kam khotom kori kene tai laga family residence te dead body tu anibole ase. Ato. Okay, Deep, to ini victim laga opor te aro olop details information khan ase na nai? Tai kuti pra ase, enika khan eku information khan ase na nai? Hoi, tai laga ghor tu Jorhat te ase, tai permanent Jorhat laga residence thakisile. Aru kuntu dead body 3 din agete paisile Inglesor pora, etu manu tu Lakhimpur laga asile. District administration aru state Inland Water Transport Department pora already duita missing person kuntu announce kori kene asile, duita bi aji laga date tak recovery hoise dead body, aru bishi beya condition te tai laga dead body tu pai kene ase. To etia last 3 days agote bi Indeswar Barua kuntu manu haraisile pani te, itu paise, aru itu thik pisote aji continuously searching operation kora pisote ekta beya halat te tai laga dead body tu Nimati Ghat te NDRF aru SDRF pora both operation te itu recover hoi kene etia tai ke ghor te anibole ase. Acha, to etu search operation tu kiman deri karne jari thakise na? Since the last one week, etu operation continuously kori thakisile. Rati te olop sunlight nathaka pra obstacle besi aha karne din te completely kori thaka asile, aru besi dukh kori kene NDRF kam kora pisote takhan aji success hoise. Hoile bi taike alive pa nai, tai laga dead body he recover hoise. Etu karne etia Jorhat te etu manu laga poila pora residence thaki asile, aru Majuli laga one of the famous doctor asile tai. Etu karne tai laga ghor te etia district bahar laga manu bi, Majuli laga manu bi, bishi jaga pora doctor association khan ahi kene jama kori ase, aru ekta bishi beya moment jai ase. Tai laga ghor manu khan tu etia tai laga dead body nimite rukhi thaka karne yate bishi ekta mahol tu olop bishi saddest hoi kene jai ase. To etu laga incident te victims khan ke etia bi government pra eku compensation khan announce kurina ase na nai, ex gratia khan eku announce kuri kena ase na nai? Hoi, after visiting CM Himanta Biswa Sarma, tai Inland Water Transport laga ki ki drawback ase, etu opor te bi bhal pra initiative lobo koi kene, aru kuntu manu lost hoise, kun manu jan tu haraise etu incident te, takhan ke government laga side pora compensation nimite discuss kori kene ekta high level committee banai kene ase. To etu pora sob takhan kun kun manu morise etu incident te, ekta bhal compensation bi dibo koi kene family khan ke assurance dise. Aru etia pura process tu inquiry te jai ase. Already Jorhat police pora etia tak 12 jon manu ke arrest korise. Aru ja kali etu ferry owner kuntu accused Paniram Kalita asile, etu ke bi Dibrugarh Aditya Nursing Home pora ani kene Jorhat police te rakhi ase. To government pora etu duita missing person kuntu dead body recovered hoise, ekta core level committee banai kene ase, etu pora sob discuss kuri kene takhan ke bhal pora compensation dibo koi kene state government pora already takhan laga family ke assured kuri kene ase atu. Okay. Etu laga incident te involve thakia khan moikhan news te hunia nishina olop din age te choi jun ke arrest kurishe aru aji bi etu ferry laga malik ke bi arrest kurishe koina ase aru police pora update pa nishina age te almost 12 jun nishina tu arrest kurina ase koishe, to etu laga opor te bi eku update ase na nai, Deep? Hoi, etia tak etu incident te poila choi jon ke Jorhat police pora arrest kurisile aru kuntu main accused Paniram Kalita kuntu laga lack of ignorance karne etu hadsa tu hua ase koi kene manu pora koi thakisile, etu manu ke ja kali arrest kurise aru etia etu department te kun kun laga galti pora etu incident tu happen hoisile, etu khan core level committee aru ministry level laga kuntu inquiry yate magistrate level laga inquiry bohai kene ase, inquiry process is going on. Still etia tak 12 jon manu recover kori kene, greptar kori kene ase, arrest kori kene ase aru process tu jai ase. Pichote aru kiman culprit etu incident logote involve thakise etu khan ke bi dhoribo koi kene government pora assure kori kene ase. Acha, to aru Deep, aji etu search operation jai thakia time te, body pa time te high officials khan bi kun bi present thakishe na nai spot te? Hoi, already NDRF and SDRF laga kiman kiman dangor high officials ranks khan thakise, Ministry Chandra Mohan Patowary aru etu kun kun the minister khan ke etu responsibility di kene ase, etu khan day by day tate visit kori thakise aru etia tak ekta committee tai khan ke banai dia tu ministry khan Jorhat te thaki kene etu bhal pora observe kori ase aru observation kori thaka time te kuntu searching operation aji tak jai asile, aji laga date tak, thik aji laga afternoon time te etu Doctor Bikramjit Barua laga dead body tu pa pisote ghor manu pora identify korise aru ani kene JMC te postmortem karne nise aru etia sob manu tai laga ghor te rukhi ase, etu dead body ahi kene tai khan ke hand over kori dibole ase. Okay, thank you so much for your information, Deep. Hoi. To etu thakishe ami khan reporter Deep Saikia pora ami etu boat accident laga opor te aji dead body doctor ekta laga pa laga opor te details dia laga. To aru etu laga opor te aru updates khan ai thakibo, to ami khan etu laga opor te aru information khan di thakibo. Etia karne imani hobo aru alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.